Hello guys, appíngém kumríksudung ngok Ragin Doley YouTube channel sopé guys, silo ngolukké porok ajonéko porokko badung orka guys, kala tula ngoluk video sém gala stopé kangkíto, kala porok dém baladung. Kadagbon porok dém sémpé baladung, umum partomabong orokké gas ito sémpé baladung bona guys. Um kan dagaboi guys, orokké andagom dodu bona. Hello guys, khua men kangkíto, donam sé mendagbong. Pura pirta pakdak guys, sé pura apu miyaboi, orokké andagom dolik poye bona guys. Bol kadopé ajoko ngo. Ajoko mane aru ki aru, durbol ladung, orokké pura ham doye bong hupa. Kato ipé kéla duye orokké guys, ngoluk video ham last. Sé porok sé renam mang, orokké aiko osunam porok, orokké sé kangkíto. Gaiko andagom aiko osunam porok dém dopam mula. Kangkíto mépodak émdam lupai. Doli mangai, andagom doye bona, kapiye bon. Orokké ménam bí. Chicken খাংগে। আৰু এবাৰ দাঙি দিয়া, দাঙি দিয়া আৰু অকণমান। আইয়ো। खाने मन रहा है उसको, कैसा के खा लेंगे। आज चिकन को हम लोग खाएंगे। হ'ব, ফাইনেলি এয়া থৈ দিলোঁ পানীত। এতিয়া ফাইনেলি sé asin lalíkdung, orokké hupak mokuye. Finally tégamtobong, orokké sé ajoko leg piece pé léta ngok ménam bí doye pamna, orokké ngo doyemna, orokké sé pura tégamtobong guys. Finally supak oyingém kédubong, orokké sé kangkíto ajino dém bhaji podung, ngo rala dolu dagai émpigela Esther bí bhajito gomna lunam koki, orokké bhaji dubong, orokké sé mosola ilík takbong. Sé kangkíto, orokké aipé dokan moledak guys, orokké nolu baru sémpé dorangni doman guys, comment na jonai bilang, orokké finally sé asém sin pílík takbong, orokké sé kangkíto aipé dokan dak, orokké ngo kalangé Isor bidubong. Aru sé kangkano bo mane gutgutaila usang kabong, orokké supak oying ajoko guys lígye. Kangkíto gos dali anné, gos dali anném dopam mula aipé aida amda. Aru ngo gos dali anném doda orokké marsang ajoko, orokké finally lígamtobong orokké sé. Orokké finally joitobong oyidém sin orokké guys. Kangkíto aipé kangkandak orokké sé apin sakdubong. Actually ngo mobile sém video monam koki apindém sangmang, silong Esther ké papap sakdung, orokké sé apindém bí sakdung, orokké sé ngo video dém toladung, orokké ménam bí kangkíto dokan moledak émda orokké guys. Sé ngolu gotar mé sakji podung, bíla bík papa bí doyemna pura sak podung kangkíto. Aipé dokan dak orokké guys. Orokké jabor dém sin sakdung, orokké finally bíkkém sagamtobong, orokké ngom supak sakbiye, ngokkodo oyidém ajok saklíkye, orokké sé bulukké already hoi gol, hoi gol, orokké sé otar bí doyemna ready dibong, orokké gorom dak émna guys, galugém sin gémang, orokké ménam bí édé dopamna idubong, orokké gudak émdak, orokké ngom apin sakbi, apin sakbi gela, oyidém sakbila dung supak, orokké bí leg piece dém dogela léngkai émdak kangkíto. Pura josangai lamapé idung bí. Orokké sé finally ngokkém saktakbong, kangkíto. Kangkandak boson oise, oro dokandak sin kapé kala kangkandak édém kana édém dokandak guys, orokké sé leg piece dém ngo video sidio momanna dulumabo émpila. Doyebong orokké ngoluk video sém jodi guys kaporopé kadak émula appíng like, comment édangko share kori bidang émna appíng kolopé kumdana lupadung. Orokké sé ngok leg piece dé. Sé ngokké leg piece dé. Sé ngokko. Ngokko dikha. Sé ngokko. Bye bye.